Гуртуланы Султанбекни жашы Салих 1938-чи жылда Холам Бызынгы тарафыны Акъ-Суу элинде туугъанды. Атасы Султанбек урушда жан бергенди. Жесирликни Салихле ары 1944-чю, 1946-чы жыллада Алма-Ата тийресинде чекгендиле. 1946-чы жылдан туугъан жерибизге къайтхынчы уа Къыргъызда Жалал-Абад областны Ленин районунда Ленин-Жол деген элинде. Салихни кичи къарындашчыгъы, эгешчиги, атасыны анасы, атасыны эгечи бла аны эки къызчыгъы да киши жерине тюшген биринчи ай бла жарымыны ичинде ёлюп кетген элле. 1944-чю жыл, 8-чи март. Байрам къайгъылы тюйюл эди халкъ. Музукъ ийис алып эди дунияны. Эл бахчала уа чагъып эдиле акъ. Тюгенмей эди жазны ариу жаны. Да байрам къайгъылы тюйюл эди халкъ. Ырысламай ышарыргъа айыпды. Тютюнюн жибереди кёкге ожакъ. Жерни башын жашил кырдык алыпды. 8-чи март. Къайгъылы тюйюл халкъ. Урушчула бузгъан эдиле аны. Ийнекле да отлай элле бир сакъ. Тынчайтмай эди заман да аланы. Байрам къайгъылы тюйюл эди бир халкъ. Хар ким ышанып къарайды орамгъа. Ол орам а элтирикди бек узакъ. Бузламазлыкъ чек саллыкъды арагъа. Келишмейдиле салта бла оракъ. Тюзлюкню тюрленмезлик белгилери. Байрам къайгъылы тюйюлдю ол кюн халкъ. Унутурча болду сюйген жерлерин. Кимге керек болду ол уллу жасакъ? Энтда ишда жашырындыла терсле. Байрам къайгъылы тюйюл бюгюн да халкъ. Байрам болур, жюрек эркинлик берсе. Жиляйды терек. Жарылгъанды узунуна кюллюмню кюз сайын къызарта туруучу эмен. Не болгъанды? Ким тийгенди кёлюнге? Халкъыммы жеринден къыстап кетерген? Жарылгъанынга неди? Къаты болуучу энг да, 100 жылны сууда да чиримей тургъан. Халкъыммы ачыууна эригенден, 1000 жыллыкъ тау кибик, юйреннген жеринден къысталгъан таулагъа ачыуум ичиме сыйынмай, мени жарып, жилямукъ болуп чыкъгъанды тышына. 13 жыл къадарымдан ыйлыкъмай, чапыракъларым мени жапсара юсюме ышыла. Халкъынг къайтханды жерине, бети жарыкъды, къарны токъду. Болсун, алай аны унутхан тюкюреди келир кюнюне. Ачыугъа юйренирге амал жокъду. Ётюрюк хапар. Ётюрюк хапар, оспар акъыл, къозгъалгъан гумулжук уялай. Аман акъыл чайнайды къыл, биреуден уялыр кесинден уялгъан. Сёз кёп болгъан жерде аз болады иш. Болса да адамыча болмаз. Ташлагъа тамырын къадагъан артиш жашаугъа къыйынды деп айып салмаз. Таула солуйдула, тылпыулары булут, тарыкъмай кётюредиле къарны, бузну. 13 жылны къурлай тургъан баула жиляуубузну этгендиле барыбызны. Кёпле махтагъандыла сени, Малкъар. Орамларынг тардыла, кёлюнг а кенг, тауларынгда тюрленмей турады къар. Ниетингча, ол да тауларынга тенг. Жолларынг эркин болуп, кёлюнг а тар болур кибик жашадынг 13 жылны. Алданмадынг къысха акъылгъа, Малкъар. От жагъынгда къурумагъанды жылыу. Тууар вагон. Бузулмай бара эдиле вагонла. Бири да жокъ узакъ жолда тууарылгъан. Аз эдик, жетмей эдик миллионнга, ол адамла эдиле тууарла. Жазылырла кёп романла, повестьле. Заман букъдуралмайды сепкил бетин. Ашыкъмай бара эдиле поездле, къоркъгъанча барыр жерине тюберге. Ахшы умут туугъунчунга къарыла ичинден кюйюп-кюйюп таусулду. Сабий сабийле уялып къартладан, ауларын толтура эдиле суудан. Кёрмезге кюреше эдиле къартла, амалсызгъа къалсала жаш келинле. Жыл а бир ышанырча эди мартда, 44-чю жылны марты келгенде, дунияда быллай бир жер барды деп билмей эдиле таулада ёсгенле. Ол адыргы эллеринден кенгледе асыралмай къаладыла ёлгенле. Жолгъа бирден чыкъгъан эди халкъыбыз, ушкок туталлыкъларындан къалгъанла. Къазах, тюркмен, таджик, узбек эм къыргъыз, кёп миллетни танытдыла къайгъыла. Ала эгеч болдула, къарындашла. Закон эркин этмей болса да аны, амалсыз азыкъларын бизге ташып, кеслери кемиргендиле ташланы. Тынчайырмы халкъ ёмюрде, ёмюрде? Учханын бёле-бёле турады къуш. Къурт да бериледи тургъан жерине, башын тышына къаратмаса да къыш. Кёзю барды, жаны барды ташны да, жашау бузу анга да жетдиреди. Тууралыкъда тёш аркъасын къашыйды, анга сейир этип къарайды тийре да. Ол алай болсун, немисли душманды. Жыр къарылды такъыр таш арбазлада. Баргъан суу къайнап, кесин тауусады. Бет нюрлери къуругъанды къызланы. Фашист душманды. Совет солдатла уа, не медет, солдат бузмайды буйрукъну. Сабийлеге, къартлагъа да салдыла къара жоргъа ушаш такъыр жорукъну. Халкъ кётюрюлдю зылдыча жеринден, зорлукъ жолларын ишлеп фитначыла. Жулдузларым тындыла кёзлеринден, зех таш атылды асыры ачыудан. Бизге ушайса деп эрменлиле Арарат ташлары бла ант этдиле. Ниетинг Севан ариулугъу болур, акъылынг тауларыбызча бийик. Таула бизде да бар, кёлле болмагъанлыкъгъа, тенгизле бар. Кёлю тенгизча кенгди гюржюлюню, ол бизге ушайды деп сюелдиле гюржюлюле. Тенгими къолуна къарай, чыганлы мени кёзюме къарагъанда, аны къоюп: «Бу бизденди, муну къатында сёзюм керти болургъа амалы жокъду. Бир жанына кетмей къоюгъуз муну. Истепледе кечеги от жарытсын бетин, атла кишнеулери уятсынла жукъудан. Къатын иш бла болмасын иши, тиширыула къарайдыла къолгъа», — деп къойду. Жерибизден биз къысталгъан жыллада, 1944-чю, 1957-чи жыллада, узбеклиле айта эдиле алай: «Бар сюйген жеринге бар, узбекли сунуп къоярыкъдыла сени. Таулу болгъанынгы ким билликди? Иегили чапан да кий да, аумасыз бёркчюк да сал башынга. Аны бла битди ишинг, комендант танырыкъ тюйюлдю», — деп сюелиучю элле узбеклиле. Ким да болайым, башха тюйюлдю. Кёлюм ачыкъды барыгъызгъа. Тыш кёрюмюм бла угъай, жан халаллыгъым бла ушайма барыгъызгъа да мен. Чыганлы болуп, кечеги отда жылындым. Атха минип, кече ауаналы жюрюдюм. Узбекли болуп, мамукъ жыйдым. Гюржюлю болуп, Руставелини дуниясына кирдим. Къадарымы юсю бла да бар эдиле бир ниетлилерим. Манга тыш кёрюндюлери бла, дуниялыкъ къадарлары бла ушагъанла. Къарачайлыла, къалмыкълыла, чеченлиле, ингушлула. Чум терекни ачыулары. Тюш кёреди чум терек къарлы кече. Былбыл этген чумларындан къан тама. Жаугъан къар да ол къызыл къанны ичип, кёкге элтип, андан жауады таугъа. Къызыл къарны ким кёргенди дунияда? Бетле, къолла да этедиле сейир. Сагъышлы чум терек кесин аярдан тюйюлдю, кесинден эсе бу терслик. Акъ къар нек болуп барады къызыл къан? Акъ акъыл да нек болуп къалады мор? Чумну къайыш къабугъу болду жукъа, кесин къыйнайды терек, этеди хор. Къанын юйюшдюреди кёгетинде, ташыча къатып къалады ол къаны. Чапыракъларын жулкъуду ёретинлей баргъан суу аны, къызгъанындан къайнап. Тамырына узалады юзерге, жеталмайды, ол а узакъда чирип уянды. Элде жокъ адам бир дерге, къараса, таулу халкъы кёчюрюлюп, терсликлерин таша бармакъгъа чулгъап. Атын а Сталинни айтды заман. 13 жылдан сора жан кирди чумгъа, юсюне жаз жауунну къойду жаума. Айбат этип турду кюллюмню терек, терсликге адамдан да бек ачыучу. Бирде уа шатыкъ бутакълары эрип, биягъыча бузула башлады чум. Эки тенг, бири сёзю бла керти, бирси уа иши бла керти адам. Таула да жангырадыла хар эрттен, заманнга ачыкъ, былада жокъ алдау. Адам а сёзчю кётюрмеди тенгин. Халкъ атын айтып, бийик кётюргенде, шор тарап ичи такъыр этди кенгин тенги барлыкъ жоллада кёпюрлени. Чумла кёргенни тауларым да кёрюп, болса да эслетмей турдула тёзюп. Сейир этедиле обала кёрле, ичлеринден къууанадыла терсле. Чум тау тюйюл, кётюралмады аны, юйретмеди таулуну кёчгюнчюлюк. 13 жылны ханс басхан арбазланы унутду да, жарсыуларын ючюлтдю. Къайнап чыгъыучу агъачда жокъду чуу. Суу татмайды кюллюмлени эркеси. Терсликни, алдауну да сюймеген чум. Ол ачыудан ёлтюре кеси кесин. Айып этеди, чачын жулкъа ол чум. Тилсизди ол, айтханлары уа ачыкъ. Тенгини игилигине къусуучу адам журтуна да болмаз таянчакъ. Чум тарыгъа эди бирде жаууннга, къатында тереклеге да эшитдирип. Терекни жаны жокъду деген жаннга дау этеме, адам къабына кирип. Мен айтырыкъма, кимни жокъду жаны? Букъдурмам туугъан ташымдан, элимден. Терекде сынап кючюн, тёрт да санын, кесин кишиге санагъан телини, игиликге жашыртын тюкюргенни, сууун ичип, ашын ашап жеримни, биреуню кёзюнде чёпню кёргенни, томуроуну да эслемей кесинде, зорлукъ ишге тёзерге ёч болуучу, жаным барды демесин бу дунияда. Мен айтама, мен агъачда ёсген чум, тынгыла сен, къара сабанчы адам. Унутмайма бир да, унутмайма бир да къыргъызны. Сабий унутмайды бир кёргенин. Атыбыз айтылды къаргъышда, эсине тюшген бизге кериле. Сабийле эдик керти да биз, абаданла, адамлыкъча аз. Ызыбыздан жиляй къалгъан элибиз, бийикледе сарнай озгъан къанкъаз. Унутмайма бир да къыргъызны, кёргенин унутмайды сабий. Татлы этгенди гыржыныбызны къоншубузну бизге къарагъаны сабыр. Ит да юрмей эди элде, жел да къачханды агъачдан. Эл уясындан кёчгенде табийгъат жарасын ачды, къара кийди, юрмейди ит, жел тохтатды ойнагъанын, эшикге тагъылды кирит, чыпчыкъ да къойду къоннганын. Кёпмю барлыкъды былай бу? Сёз табылмайды сылтаугъа. 13 жылны жерни сабы къурум жаудургъанды таугъа. Сабанны жокъду къыйыры-чеги, мамукъ тизгинле сыргъандыла жерни. Шаптал терекле ёзен бийчелей кюнню жутадыла эринип. Быллай шапталны тау этекледе хычыуун эди бирде бир кёрген. Чыпчыкъ бала уясында тюкленеди, анга тынч кёрюнедиле ёрле. Шаптал терекле Азия кюнню суунуча ичедиле, кёгет къайната. Аны къолундады эркинлик, жериндеди, акъылында жокъ бир жары къайтыргъа. Кесим бек сюе эдим да сени, кырдык да нек сюйсюн кюнню алай? Сен да къыйналырча мени сюйюп, сейир этерча ёлгенле саула. Сыйлы жерими юсюнден хапар айтама санга, ташланы махтап. Нечик бийик бола эди Малкъар, къоркъуу жокъ эди жерде бир затха. Элими хапарын айта эдим, жюреклени, чынарланы кётюре. Жаныма токъ бола эди, эркин, азат бола эди жер кенгири. Таш. Зыбыр таш къызыудан жарылгъан, сыйдам таш заманда ишленнген. Санга тыянадыла къарыусузла, жарлыла. Къол таш этиб а ойнайдыла кючлюле. Кёлюнге тиеди сёзсюз азапчы, ташны болмагъан сунады жаны. Адам сынагъынчы бир ачыу, эслемейди кесинден башханы. Таш да керек болады ушакъгъа, мен ангылайма аны, зыбыр таш. Аны бек ангылагъанма жеримден узакъда, жер тюгюлюде болгъан кюнледе, къарындаш. Къыргъызлы тенглерим, Копай, сен адам, мен да адам классда. Насыпха мени школгъа алдыла. Мен таулу, ташлы жеримден алысда. Азатлыкъ а къумда сууча алдаулу. Сезе эдинг аны атамдан уста. Атам а, харип, не билейим къайда. Мен татлы тангла жеримден алысда, азатлыкъ да жерим бла узакъда. Къысыкъ кёз къыргъызлы тенгим, хапарым къууандырлыкъ тюйюл эди элинге. Барын-жогъун билмейинг Малкъарны, мен билмейим кёлюнгю кенглигин. Алай мен жеринден къысталгъан биреу, сен бу жерни кырдыгыны иеси. Классда биз олтура эдик бирге, тенгсизликни кётюре эдим кесим. Конституциядан 5 алгъан эм. Тенгликни юсюнден а сорулгъаны. Жериме 44-чю жылда ёлдюм, жерим ючюн атамы жоюлгъаны. Сени да хоча тюйюл эди халынг. Мамукъгъа мал киргени ючюн тутулгъан атанг къатхан къапчыкъ болду къайтханлы. Кюн жарыгъы къонмай эди ауулгъа. Къонакъгъа чакъыргъанынг сайын кёлюм башха болмай, истепде суусуннган мант. Булутлу болуп къала эди кёгюм, ийген а этерикмиди комендант? Соруу а бугъоу эди экибизге, терсди дерге жарамайды законнга. Къар жауа тура эди кёлюбюзге, къызыу жерде жюрегибизге къона. Нариман. Устаз адетинде, ангылай энг, къыйын эди иши ана тилими. Кёп кюнледе абынмаз жолну элтдинг, Аллахдан санга игилик тиледим. Эниш кёрмединг азатлы къыргъызладан, сындырмайым бир сындыргъанны деп. Къарындашым кибик къарай энг ызымдан, ач кюнюмде чай ичирдинг юйюнгде. Ажашхан эди насып узакъ жолда. Элия уруп кюйдюрдю къанатын, уста болуучу эдим волейболдан, анда да къарындашымча къарадынг. Тилинге да юйретдинг, адетинге, гыржындан, суудан башха тюйюл ала. Къызгъанмадынг кеченги, эрттенинги, ауур жюгюмю кёбюн менден ала. Не барды гыржындан, суудан багъалы? Къар жауады талалагъа, тёшлеге. Алай жаны тынчаймайды барыргъа, Кавказгъа барыргъа жол ишлегенлей. Абдуразакъ. Атанг биринчи секретарь, мен а бир атасы урушда къалгъан мухажир. Сени атанг ата-анагъа угъай, Сталиннге аман айтханны къуугъан. Мени атам да бет этмей жаулагъа, Сталин ючюн алгъа деп жоюлгъан. Ол ниетде бир эдиле экиси. Сталин — ол сыйлы жашауну кеси. Экибиз а башхала. Мен къысталгъан, къысталыугъа бюкдюрмеген къысталакъ. Кёчгюнчюлюкню тутмадынг кёзюме, мени кёп хыныларыма да тёзюп, партиядан чыгъарырла деп къоркъмай. Мен киргенде атанг къалмады къопмай. Сен энтда ишда келесе къонакъгъа. Бизден къача ол кюнледе къоркъгъанла. Къоркъакъгъа жер тыгъырыкъ, таша, аума, азатлыкъны тыялмайдыла аула. Тешебай. Киночу жаш. Нечик тап тюшдю бизге, кюн тийди аумалы кёллерибизге. Киногъа хакъсыз барабыз, киногъа, жокъду аны ючюн бир да къыйналгъан. Таулу жашлагъа кюн чыкъды, кюн чыкъды. Насып да бола кёреме азчыкъдан, тергеп къарасанг, от бла ойнагъан Тешебай хакъсыз иеди киногъа. Ол да амалы эди Тешебайны, къайтара эди сыйырылгъан айны. Унутдурады тутмакълыкъны бизге, жарыкъ эте жюрек ингирибизни. Амалынгы мен энди ангыладым, игилик этиуню адетге алдым. Озгъан кюнюнг къайтармайды кесин. Суу а къайтыучуду, дейдиле, ызына. Кюнюнг а къайтмасын, жангырып келсин келсе, къышынг мартланыр, ашыкъсын жазынг. Къайтарылсала озгъан кюнле, мен, сора менича кёпле аталарындан айырылыр элле замансыз. Къысталыр эди жеринден халкъым, тола кёллери. Къайтып келмесин тарых, жашаяллыкъбыз ансыз. Къайтып кюрешме, заман, комендантла къалсынла ишсиз. Ийнекле сыйырылып, сютсюз къалмасын сабий. Сабанчы жерни сюрсюн, мангылай терин ичсин, ултхачы болмасын ансы жашауда бий. Керек тюйюлсе, къайтма, кюнюм, не кёрдюм эсе да, мениди ол, мениди. Къайтама деп, ырахат кечиннген чыпчыкъланы, жангы заманымы юркютме, къачырма. Алайсыз да ай жарыгъы кеси кесине ышанмай, асыры акъырын, жолу бугъейге кетерге къоркъгъанча, къармап-къармап кёре келеди, акъырын энеди. Унутмайма бир да Ленин районун, женгил мамукъ, къыйын ёсюучю жерни. Тюшлерим Акъ суу башларына къонуп, кесим а къыдырама къыргъыз элни. Гыржынларын унутмайма аланы, кюрмекден, мамукъ, жымыхдан этилген. Кюндюз къызыудан хауа да ауланып, термилейик татлы ана тилге. Тиллерибиз мушашдыла насыпха, жюреклери да бизнича жумушакъ. Жашауум, менден ол кюнюмю сыпхар десем, этме манга сен ол жумушну. Унутмам мамукъ сугъаргъан сууларын, жер дармандан кёмюклене келиучю, адамларыны керти асыллары темир терекле болуп сюелиучю. Закондан да къоркъмай эдиле ала, кюн кюйдюрген бетлери халал жарыкъ. Аладыла мени бийик тутханла, тюрленмей турадыла ол жылларым. Ууалмай да къалай къалгъанды халкъым, кюннге да кюйюп, суугъа да таланып, асыры ачыудан кюйген узакъла къолгъа алып къойгъандыла тауланы. Эчкиле кюте элле тюзледе, Кавказда бийик таулада кютюучю, жаш анамы жолда къалгъан кёзлери Кавказгъа, урушха да тенг кетиучю. Тауда салкъын, тюзде исси, санлары юйреналмай, къыйналадыла мында. Таш тюйген къолла мамукъ сабанланы амалсыз болуп ишлеген заманда. Жер саптан жарыла эди къызыуда, тер кюйдюрюп, жууа эди бетими. Ол эди халал жолуму ызлагъан, адамгъа, инсаннга жумуш этерге.